akan reaction kartu Pokemon. Dan kenapa kayak gini? Karena ini yang emas-emasnya guys. Kita langsung buka yang ini dulu. Buka. Kita dapat apa yang pertama? Kita dapat Alakazam. Alakazam. Kedua ada Kingler. Terus habis Kingler ada Flygon. Terus Arceus. Tuh emas. Terus ini ada Drapion. Ada Drampa kayak naga laut, ada kumis. Nah yang terakhir ini ada Stelis. Darahnya 1150. Oke, kita ganti yang satunya. Terus ada Zapdos. Terus ada Kingler lagi, tapi yang versi Y. Jadi kan Max. Ini ada Galarian Germanitan, panjang namanya. Terus ada Sandaconda. Ular ini kan? Ya, ular. Terus ada Aggron. Terus Aggron. Ada Stoneland. Tuh kayak anjing laut. Nah yang terakhir, yang paling kuat, Ashkensam. Darahnya 500.000. Mana deh? Tuh 500.000 darahnya. Terus ininya apa namanya, damage-nya tuh itu lihatin semua Mbak. 100.000 sebuahnya. Coba lihatin semua. Kan ini sama yang ini. Udah. Dadah.